Утум Плюс. Создаем дома мечты. Дом опора, место силы и уверенности. Наши архитекторы делают счастливыми тысячи якутян. Одна квартира – множество решений. Семья, работа, дети. Утум Плюс. Строим продуманно, потому что мы архитекторы. Строим качественно, потому что мы строители. Утум Плюс больше, чем просто дом. Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр, ахсынньы томорон тымныы киэһэтигэр лаас чайгытын бэлэмнээн баран биһигини кытта тэҥҥэ буолун диэн ыҥырабыт. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, үтүө киэһэнэн манна мустан олорор бу хас биирдии кыттааччыга ыалдьа кэлбит көрөөччүлэрбит. Итини кэтэн туран биһиги билигин бу студияҕа биирдии-биирдии кыттааччыларбытын ыҥырабыт. Алена Ядреева, YGQ. Сандра Жегусова, Red Code. Василий Борисов, Инсайт. Айсен Иванов, Лаборатория танца. Снежана Николаева, Digit Project. Александр Чириков, Кроунет. Ааспыт биэриигэ хам кыра бааллаах хамаанда туораабыта Виктория Кутанова уонна автобус радости. Бу һырыыга эмиэ хаамы аҕыйах бааллаах хомойуох иһин эмиэ туорууллар. Биллэн турар, күрэх аата күрэх, бастыҥнартан бастыҥнары ааттыыр кэм чугаһаатар чугаһаан иһэр. Бүгүн эмиэ дьүүллүүр сүбэттэн саамай аҕыйах баалы ылбыт үс хамаанда бу студияҕа тахсан туруоҕа. Бу үс хамаандаттан күндү көрөөччүлэр, эһиги СМХ-нан куоластаабыт саамай элбэх куолаһы ылбыт хамаанда биллэн турар салгыы күрэххэ хаалыаҕа. Онтон хаалбыт икки хамаандаттан кыттааччылар бэйэлэрэ талыахтара. Күндү көрөөччүлэр, эһи куоласкыт олох наада булар кыттааччыларбытыгар ол иһин санатабын хайдах курдук куоластыыргытын биоһан 533 нүөмэргэ НВК диэн хуруйаҕыт уонна пробеллаан бараҥҥыт бэйэҕит ыадьар хөбүлүү көрбүт командаҕыт нүөмэрин хуруйаҕыт уонна ысымыһынан ыытааһаҕыт. Өссө төгүл санатабыт, хасыры ахсын үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр куоластааһын ааҕыллар, онон кытаатыҥ, көтүтүмэҥ. Уонуттан бүгүҥҥү күрэхпитигэр ыҥырыылаах биһиги дьүүллүүр сүбэ састаабын кытары билиһиннэрэбит. Олоҥхо тыйаатырын иһинэн үлэлиир Эрэл народнай үҥкүү ансаамбылын балетын артыыһа Руслан Новиков. Артыыс, уус-уран киинэлэр толороочу продюсера Евгений Шамаев. Балетмейстер, режиссер, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан Сударственнай үҥкүү театрын артыыһа, классическай уонна аныгы үҥкүүлэри туруорааччы, театральный деятельнай союзтарын правлениетын чилиэнэ, үҥкүүлэ бырайыак дьүүллүүр сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Изабелла Егорова. Дьэ, онно уһата кэҥэтэ барбакка бастакы кыттааччыларбытын ыҥырабыт. Алена Ядреева уонна YGQ куоластыыр нөмэргит биир. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар уруй-айхал буолуохтун! Ааспыкка биһиэхэ оһуохай этаба ааспыта. Уонна бастакынан эфирга выбываниялар хаҕаламмыттара. Ол иһин бэрт долгутуулаах этап ааспыта. Биир киһи долгуйар эбит. Холобура, ханнык команда туоруура, ханнык жюри кэлэрэ эгин биллибэт буолан, биир хатахара долгутуулаах. Күүскэ бэлэмнэммиппит, оһуохай ис хоһоонун ырытаммыт, үчүгэйдик үөрэтэммит, хас биирдии движенияларын чинчийэммит, үчүгэй баатык ис хоһоонун бэйэбит стилизациялабытыгар көрдөрбүппүт дьаһаныыбын оһуохайы. Жюри оттон бэйэтэ сыаналаабыта. Ол иһин буоллаҕына, ол сыанабыл кэнниттэн эмиэ биһиги билигин этапка күүстээхтик бэлэмнэн сылдьабыт. Уонна билигин үчүгэй диэн кыргыттар бары баарбыт. 10 испит, 10 ис буолан кыттабыт, ол иһин наһаа үөрүүлээх. Билиҥҥи этаппытыгар биһиэхэ чороон түбэспитэ. Оннуттан чороону биһиги бэйэбит өйдүүрбүтүнэн арыйан үҥкүүбүтүн көрдөрүөхпүт. Биһиги үҥкүүбүтүгэр афро стиль көрдөрүөхпүт уонна хип-хоп. Уонна сахалыы стилизацияны киллэрэммит аһыахпыт, чороон өйдөбүлүн аһыахпыт диэн эрэнэбит. YGQ-га биһиэхэ куоластаабыккытын иһин улахан ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Билигин буоллаҕына иһи куоласкыт биһиэхэ наһаа наадалаах. Команда хааларын туһугар, аныскыга эфиргэ эмиэ тахсарбыт туһугар. Эһиэхэ анаан өссө биир интэриэһинэй астык ураты үҥкүүнү бэлэхтиэхпит. Көрүн! Mantra. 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 Алена Ядреева уонна YGQ. Бастыгы таххан үҥкүлүүр олус долгутуулаах буолааччы, кыргыттар наһаа үчүгэй үҥкүлээтилэр, олох амазонка курдуктар. Билигин була дьэ биһиги дьүүлүр сүбэ санаатын истиэхпит, бастаан туран Евгенийгэ тылы бириэх. Төр үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэр, үтүө кэһэнэн кыттыылаахтар. Үтүө кэһэнэн Алена. Наһаа үчүгэй үҥкүүнү бэлэхтээбиккитигэр улахан махтал эһиэхэ. Көстүүмҥүт наһаа үчүгэй, музыкаҕыт талыыта олус бэркэ талбыккыт. Онна кыдьык буганя бүтүн курдук бастыгынан таққар таққан кыттар олус долгутуулаах буолааччы. Наһаа үчүгэй үҥкүү, махтал. Евгений санаатын эттэ, салгыы Руслан. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү кыттааччылар, уонна дьүүллүүр сүбэ. Махтанабын миин манна дьүүлүүгэ бу эппиэттистээх үлэҕэ ыҥырбыккытыгар. Үчүгэй баайын күнү көрдүм. Бастаан саҕалыыр наар ыарахан буолааччы, долгутуулаах. Үчүгэй баай тон биэрдиит, дальше выступайдыыр дьоннорго ыарахан буолуо дии саныыбын. Уонна үҥкүүгүт үчүгэй оригинальный баайы баттаххатын баайын кирбикит олус үҥкүүнү көрбүтээҕим диэхпин сөп. Кыргыттар чохчоох уйдуулларын көрөммүн соһуйдум. Ыарахан эдии оннук. Үчүгэй. Русланга махтал буоллун. Дьэ салгыы Изабелла. Үтүө киэһэнэн Алена, үтүө киэһэнэн Кэрэчээн YGQ команда кэрэчээн кыргыттара, үтүө киэһэнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүҥҥү Үҥкүлээ бырайыакпыт эфира саха норуотун олоххо-дьаһахха туттар ытык малларын аныгы хамсаныылары кытта дьүөрэлээһинигэр уонна ситимнэһигэр ананар буолар. Ол курдук чоронноох үҥкүүнэн биһиги эфирбыт саҕаламмыта дириҥ суолталаах дириҥ суолталаах онно өйдөөн көрбүккүт буола дии бу холобура күндү көрөөччүлэрбит баарда атыҥыраабыккыт буола дии атыҥыраабыккыт буола дии оттон сэрэйэн көрдөххө тойдорго бу хайдах чороонноох үҥкүүнү бу маннык сыгынньах бу маннык тахсан аныгы тэтимнээхтик афро стилинэн үҥкүлүөххэ сөбүй диэн отон санаалар киирбиттэрэ буола диэҥҥэ мин буллаҕына кыргыттары көмүскэһэбин тоҕо диэтэргэ бу сүрдээх интэриэһинэй үҥкүүгэ бу кыргыттарбыт Аленаттан саҕалаан хас биирдии кыттааччылан кинилэр бу чороон оһуорун көрдөрдүлэр. Оһуорун көрдөрдүлэр, оннуттан бу биһиэхэ бу саха норуотугар уопсайынан чорооммут ытык суолталаах иһиппит буолар буолла дии. Онон кыргыттар, эһиэхэ махтанабын. Сүрдээх интэриэһинэй көстүү буолла. Махтал. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтал. Алена Ядреева уонна YGQ. Салгыы эһигини Алена кэтэһэр. Ытыс тыһынан атары. Күндү көрөөччүлөрүттэн өссө төгүл санатабыт эһиги үҥкүүлүүр эһэдьэр кэмнэригэр куоласкытын биэриэххитин сөп. Ол курдук 5 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт, көтөҕүт уонна сөбүлүү көрбүт куоластыр ансамблгыт нүөмэрин суруйан бараҥҥыт ыытаҕыт. Дьэ оттон сотору кэмтэн биһиги биэрии бүтэһигэр билиэхпит, дьэ ханнык ансамблга, ханнык кыттааччыга, ханнык хамаандаҕа көрөөччүлэр төһө куолаһа биэрбиттэр эбитий. Эҕэрдэлиибин наһаа үчүгэй үҥкүү олох репетиция кэмигэр ити Изабелла бэйэтэ көрөн туруортаатаҕа дии. Кыдьык бу наһаа суолталаах ааспыкка эһиги били оһуохайын күлүөхтээххитигэр дэлби үөрэппит этигитчи оһуохай туһунан хайдах диэн дьэ билигин чороон туһунан дэлби үөрэппит буолуохтааххыт. Чороон туһунан үөрэттибит, хас биирдии оһуорун туһунан үөрэттибит. Былыр-былыргаттан чороон буоллаҕына биһиги өбүгэлэрбит, төрүттэрбит бу туттал маллара буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги эмиэ бу үҥкүүбүтүгэр чорооммутун аһан туран кыргыттар оһуору көрдөрөн, биһиги кымыс оҥоһоллорун көрдөрөн, бу командабар мин ийэм оҥорбут кымыһын туттарахпын баҕарабын. Ийэм Сунтаартан кэлбитэ бүгүн болельщиктарга бар. Итиннэ студия иһигэр олорор эбит. Студия иһигэр олорор, аха. Барыбытар анаан оҥорбута. А, тоҕо үчүгэй, наһаа үчүгэй дии. Дьэ, оттон бу үҥкүүгүт туһунан аха маннык өрүтэн иһиллэр итини. Аха. Ити үҥкүүгүт туһунан ылан көрдөххө, музыкатыгар кыратык илиҥҥи музыка бар дии. Бар, аха. Илиҥҥи музыка бар. Биһи стилбит буолана хип-хоп уонна афро. Ол иһин буоллаҕына итиннэ үс араас стили көрдөрдүбүт. Үс араас настроениелаах үҥкүүнү үҥкүүлээтибит. Холобура, сахалыы маннык тахсан ол кэнтэн уже уларыйан онтуйбутун көрөөччүлэр көрбүкүп буолуо. Аха, наһаа үчүгэй үҥкүү уоннаттан хайда эрэ барыта туох баҕайы дьэ били маннык сөп түбэһэн иһэр дьим аха музыкатын таларгытыгар дьэ ким үлэлэһэр итиннэ ким оҥорор? А мы все вместе. Все вместе искали музыку. В этом этапе, раунде, как в батле, в этом этапе мы хотели стилизовать современные танцы больше. Ну, по сравнению с предыдущим этапом, где у нас почти весь танец был якутский, в этом этапе мы постарались стилизовать якутский танец и плюс реквизит. Также у нас косы были соединены, если не заметили. А, В этом тоже сложность. Суһуохтаргытын дьэ баайар диэн итинник идея хантан кэлэр ити тугу туох суолталааҕый? Это мы вдохновились Чуроном. Здесь у нас узоры, и мы сначала рисуем разные узоры. Ээ, кыдьык даҕаны дьэ өрүллүбүт суһуоҕунан кыдьык бу ровно сөптөөх оһуор тахсан кэлэр эбит дьэ бу маннык чугастыы ылан көрдөххө. Дьэ ити курдук дьэ үҥкүүгэ даҕаны ханна баҕарар киһи өйө-санаата тиийэрэ элбэҕэ дии били киһи этэргэ дылы фантазията бүппэт диэн этэллэр. Барытын үөрэтэн, шойбатык сүрэхпитин дууһабытын ууран турарабыт хас биирдии номербытын. Аха. Сөп дьэ уонуттан билигин саамай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэлэр. Стебин, чэ очередынан баран иһиэхэ Евгенийтан хаҕалых. Төт. Төт ба. Салгыы Руслан. Дьахпын барон бу сахалыы үҥкүүнү современный көһөрө интерпретациялар олус ыарахан диэхпин барам. Потому что народный үҥкүүнү современный көрдөрөр олус ыарахан, тем более народный реквизиттаах булахан, чороонноох булахан. Чороон кумустаах болар, аны сахалыы үҥкүүгэ чороонноох маннык осторожный үҥкүү. Бу уу баар диэн тохпокко үҥкүүтээхпин диэн баар, резкие движениялары оҥорбокко диэн баар. Аны маннык кыҥнары туттаххына хайааччылар саҕааччылар дьоннор кылымын тохтойун хайаада. Кини бу резкий бай движениялары оҥордулар дии. Ки этиэххин сөп, кымыһын тохтоо хайааты диэтиэххэ сөп. Но ысыах диэн брызга диэн ыһыахха диэн ыһыах диэн ыһыахтанап дии. Оннук эмиэ идея бар, оннук идеялаах турбут иин буоллаҕына олус үчүгэй дии. Бүгүн күнү мин олус сөбүлээтим. Движенияларын, бу разные туохтарын, стиллерин көрдөрбүттэригэр, ол иһин туруокум баарын 5 оценка. 5 балл. Наһаа үчүгэй. Изабелла. Опсайынан биһи эфирбит бүгүн кымыһынан уйгу быйан түстэннэ диэххэ наада. Сүрдээх интэриэһинэйин күнү көрдүбүт, дириҥ суолталаах күнү көрдүбүт. Онно хаһан баҕар бу маннык төрүт культурабытын ылан бараммыт атын норуоттар үҥкүүлэрин кытта ситимнииргэ ыарахан буолар. Манна сиирэ-халты туттутааһын диэн олохо суох буолуохтаах. Ол курдук бу бастакы номер буоларын быһыытынан пока төт. Төт бар. Дьүүлүүр сүбэ сыаналарын иһиттибит. Төт, бес, төт. Алена? Курдук эһиги барта холбоон 13 баалылыгыт мин саныахпар наһаа үчүгэйди. Кыдьык ити Руслан эппитин курдук ыһыах ыһар буоллаҕа Ону ити били маннык ыспыккыт игин эбитэ буоллар арааһа өссө үчүгэй буолуйтан ол гын баран киһи биллэн турар били эттэххэ үөрэннэххэ өссө үөрэниини хааммытта дьэ киһи биир үөрэнэн бүтэн хаалбат өссө элбэҕи билиэххит көрүөххүт турдаҕа дии. Хыанаҕатынан дьэ төһө туох дьэххэ төһө сөбүлэһэҕитий? Оттон иһин биир сөбүлэһэбит, ылынабыт уонна дальше үлэлиибит. Холобура булаана бу эфир кэнниттэн иһин биир хорудах бэриллэр дии. Ол хорудаҕы ылан бараҥҥыт хаһан толкуйдан кирэн бараҕыт? Уже токуйдуу сылдьабыт. Били холоро бүгүн эттэхтэн уже токуйдаан кирэн барабыт, чопчулаһан кирэн барабыт, ырыабытын көрдөөн кирэн барабыт. Онно уже Катя кыргыттарга ким эрэ ырыаны булар, ким эрэ таҥаска эппиэтинэстээх, ким эрэ реквизитка эппиэтинэстээх этэ. Уже ник хааланар. Бүгүҥҥэттэн уже хаалыыбыт. Аха. Олус үчүгэй дьоттон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Уонна бу хунтаар курдук хиртэн кэлбит кымыс иһэн өссө санааҕытыгар санаа, күүскүтүгэр күүс эбилиннин диэн алгыыбыт, этэбит. Уонуттан ханаты этибит биһиги бу күрэхпит проекпыт генеральный партнера Утум Плюс компания. Тутуу эйгэтигэр дойдуга саамай эрэллээх Утум Плюс туппут дьиэлэрин ыллаххытына эһиги дьиэ кэргэҥҥит дьоллоох олоҕун түстүүгүт. Инник диэн туран өссө күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт 55 33 нүөмэргэ эһиги смс куоласкытын ыытыаххытын сөп сөбүлүү көрбүт командаларгытыгар ыытыаххыт иннинэ хайаан даҕаны НБК диэн суруйаҕыт, көтөҕүт, ол эрэ кэнниттэн нүөмэрин хоруйан бараҥҥыт ыытаҕыт. Чэ, онуттан сотору кэминэн билиэхпит дии, бу Алена Ядреева уонна YGQ хас төһө баалы ылбыттар эбитий. Кинилэр билиҥҥи туругунан дьүүллүүр сүбэттэн уопсайа 13 баалы ыллылар. Дьэ, уоннаттан билигин бэрт кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Саҥа холбоммут көрөөччүлэргэ санатыам этэ, кыттааччыларбыт үҥкүүлүүр сылдьар кэмнэригэр эһиги куоластаабыт куоласкыт ааҕыллар. Хайдах куоластыыбыт диир буоллаххытына, 5 33 нүөмэргэ НВК диигит, онтон пробеллыгыт, пробеллаан бараҥҥыт сөбүлүү көрбүт командаҕыт нүөмэрин суруйаҕыт. Халгыы баран иһэбит, билигин буоллаҕына биһиги иккис кыттааччыларбытын көрсөбүт. Ытыс тыаһынан Сандра Жегусова уонна Red Code. Куоластыыр нүөмэргит 2. Үтүө кэһэнэн эһини кытта Red Code! Ааспыт эпииргэ биһиги улахан үлэни оҥорбуппут диэн этиэхпин баҕарабын. Онно ааспыт эпиир биһиэхэ улахан суолталаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, ол эфиртэн саҕалаан бөлөхтөр сыыйыллан саҕаламмыттара. Ол иһин биһиги отон улаханнык долгуйбуппут диэхпин баҕарабын. Хореографтарга улахан суолталаах эфир буолан ааспыта диэхпин баҕарабын. Онно отон этэргэ дылы биһиги ол биһиэхэ бэйэбитигэр улахан суолтаҕа буоларын иһин биһиги бу үҥкүүлээ проегы көрдөрбүппүт. Үҥкүүбүт туһугар ортотун диэки ити сэттэ бөлөҕү барытын көрдөрөн аһарбыппыт. Уопсай куолаһынан бастакы миэстэҕэ тахсыбыппыт. 500 526 куоластаах буоламмыт бастакы миэстэҕэ тахсыбыппыт. Биһиги улаханнык махтаныахпыт этэ көрөөччүлэрбитигэр, Сандра дьонноругар, онно биһиги студиоммутугар поддержкалыыр, өйүнү көрдөрөр Попуоспутугар улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу этаппытыгар биһиэхэ реквизиппытыгар чаппараах түбэспитэ, жеребьевка түмүгүнэн. Чаппараах диэн буллаҕына кини сылгыга кэтиллэр маннык киэргэл буолар. Ону нүөмэрбитигэр эмиэ үчүгдүк киллэрэн көрдөрө сатаатыбыт. Нүөмэрбитигэр бээтигэр Дьөһөгөй айыы үөһэттэн түһэр диэбит курдук, ону биһи кинини чаппарааҕынан маннык бэлэхтээн киэргэтэбит. Онтон халгыы нүөмэрбит хаҕанар, бара турар буолар. Ону үчүгдүк онтон көрөҥҥүт өйдүөххүт. Аха, айыаххыт диэн бит. Онон доҕоттор, убаастабыллаах көрөөччүлэрбит, биһиэхэ ыалдьар чугас дьоммутугар, төрөппүттэрбитигэр, билэр дьоммутугар биһитини өйөөн диэн ыҥырыахпытын баарабыт. Биһиэхэ куоластаан, биһин артык каалла сылдьабыт, түүннэри, күнүстэри репетициялиибит, олох утуйарбытын умнан туран, диэн курдук үлэлиирбитин, үөрэнэрбитин умнан туран кыһаллабыт аҕай. Уонна биһиэхэ куоластаан, уонна биһитини өйөөн. Өксөкө кыыл түүтэ бэргэһэлээх, үҥэри таҥара буолбут үрүҥ айыы тойон, үс бүүрүктээх өндөл маҥан халлаантан Дьөһөгөй айыыны орто туруу дойдуга моһолунаанын төлө тэбэн туран энньэлээн, сэтиилээн биэрбит. Харатыам маанылаах маһынан мандардаах бүгэ хоҥорон кэнньүөс түптэни барыгардан − Сандра Жегусова, онна Red Code. Сандра үҥкүүгүт үчүгэй баҕайы, үрүҥ аты көдөрдүн де. Итэҕэйэ хыстым диэхэ. Онна өссө биирдэ эҕэрдэлиэм этэ, туох премьераҕынан киинин аата Хаччы иэстэбил диэн. Билигин булааны биһиги дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит, бастаан туран Руслантан хаалых. Үтүө кииннэн күндү Red Code уонна Сандра Жегусова, махтанабын биһиэхэ маннык үҥкүү бэлэхтээбиккитигэр. Үҥкүү туһунан эттэххэ, реквизиккит чыппарах эрэдэ. Ону үҥкүү түгэр мин ол реквизиты аҕыйах баай көрдүм диэхпин баҕарабын. Үксүн дэлбииргитин реквизит оҥостубут курдук хайдаара дьиктибаайдык. Эп, а так үчүгэй. Ырыа ырыаҕытыгар бастаан ырыа ырыа итинник уларыйар бытта хаста даҕаны. Оннук уларыйарын эмиэ син сөҕөбүн диэхпин сөп. Интэриэһинэй дии. О, интэриэһинэй буолуо да, полноценный номер буоллаҕына биир ырыаннан барыахтаах дии саныыбын мин. Араас ырыаннан буолбакка. Биир биир улахан композициялаах общий ырыата биир буолуо диэн саныыбын. Махтал. Русланы иһиттибит, алгыы Евгенийтан. Үтүө киэһэнэн Редкор бөлөх, үтүө киэһэнэн Сандра. Үҥкүүгүт наһаа үчүгэй, мин охсуйанан бу маннык элбэх уруһуйдаах элеменнардаах үҥкүүлэрин наһаа бэйэм. Көстүүмҥүт наһаа үчүгэй, оҕолор молодежтар кыһаллыбыккыт наһаа көстөр. Сандра кыратык долгуйда быһыылаах. Оттон буолар мен эмиэ холура наһаа долгуйар идэлээх буолааччым. Ити долгутуугун кытаатаҥҥын кыайа хата. Онна инникитигэр оҕолор кытаатын. Улахан махтал үҥкүүгүт иһин. Алгы баран иһэбит, Изабелла. Үтүө кэһэнэн Сандро, кини наһаа уйан ээ. Уйан оннук араас буолуон сөп. Холобура, бу чапаракка аналлаах үҥкүүгэ бу көстүүммүт сүрүн элемена кыайан баайыллыбатыгар оттон син биир итиннэ долгутуулаах буолар буолаа. Хаһан баҕар маннык биһи кыттааччыларбыт, хаһан баҕар бу биирдии үҥкүүлэри көрдөрөллөрүгэр кинилэр эфиртэн эфиргэ сүрэхтэниини сүрэхтэнии буолар буолла дии, үҥкүү сүрэхтэниитэ. Бэйэм бэйэҕин бу холобура бу сүрдээх үрдүк таһымнаах күрэххэ кытта сылдьаҥҥын бэйэм бэйэҕин эмиэ атын хайысхаларынан арыйаҥҥын эмиэ сүрэхтиигин. Бэйэм бэйэҕэр сүрэхтэниити буолар дии. Ол курдук биһи Сандрабыт киинэтэ сүрэхтэннэ. Уопсайынан Сандраҕа бу бүтэһик күннэр улахан тургутууну ааһыдьар. Ну Сандра буолбакка эрэ биһи кыттааччыларбыт, кыттааччыларбыт, хамаандаларбыт бары тургутун ааһыдьаллар. Ол иһин бу Женя тэрин курдук холобура Женя кыттаа дьон эмиэ сүрдээн долгуйар этин дии. Долгуйан кэбиһэн олох олох белый лист диэбит курдук булах умнан кэбиһээччи үҥкүүтүн. Ол да буолар үҥкүүгүнэн хамсаныыларгын умнубатын дии. Бартын ситэри толордун үҥкүүгүн үчүйдү. Просто эн образкыттан тахсан хаалын. Ыһыллан хаалын. Оннук буолуон сөп, оннук буолара олоххо баар. Гынан баран син биир сыанаҕа тахсар киһи хайдах да сыыспытын иһин, туох да табыллыбытын иһин син биир обраһын тута сылдьар. Анаан бастаан тахсаргар үрүҥ биэ буолан таҕыстын диэ. Онно хайдахтаах курдук биһи бу эфиртэн эфиргэ кыттааччыларбыт харахтарын көрүүлэри кытта олоруйар. Дии. Манна Сандра толору олох обраһын тутан баран тахсан баран мүччү тутан кэбистин дьэ ол хомолтолоох. Биһи бу чаппараахпыт дьөһөгөй ыйыытыгар ыкса ситимнээх дириҥ суолталаах үҥкүүнү туруорбуккут. Онон махтанабын эһиэхэ, махтанабын редкодтарга. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтал, Сандра, Редкод, үчүгэй үҥкүүнү көдөрдүбүт, халгыы эһигини Алена кэтэһэр. Инники проекпыт үҥкүүлэ күрэх спонсора Золотник ювелирнай маҕаһыын. Золотник ювелирнай компания бу кыһыл үрүҥ көмүстэн күндү таастартан оҥоһуллубут оҥоһуктар. Золотник маҕаһыыннартан аҥаардас олохтоох оҥорон таһаарааччылар эрэ буолбакка, атын дойдулартан Италия, Франция, Польша, онтон да атын тас дойдулартан, тас дойдулартан кэлэр күндү оҥоһуктары мантан ылыахатын сөп. Уонна биллэн турар, чугас дьоҥутугар бастыҥ бэлэх көмүс оҥоһук буоларын умнумаҥ. Эҕэрдэлиибин наһаа үчүгэй үҥкүүнү үҥкүүлээтигит. Эчи таҥастары кырасыабайын. Биллэн турар ити сыыһа-халты тахсар бөҕө буллаҕа дии. Тугун кайан хатаммата манна? Тимэхпин хатан тимэхтээбэт. Успейдаан. Эллабыт. Отон мин көрдөхпүнэ олус үчүгэй үҥкүү уонна оттон элбэх бириэмэни ылбыт баһылаах бэлэмнэнэргэ. Оттон понедельниктан аҕалаан дьарыктаммыппыт. Мен бэйэм биле премьералар отон нар съемка премьера булан биле бүтэһик күннэргэ кыттыспытым. Онна полностью бэһээрэ үөрэппитим. Ол курдук оттон манна ханатан эттэххэ биһиэхэ харчы иэстэбил диэн олус үчүгэй уусуран киинэ бары киинэ театрдарыгар тахса турар. Онно биһиги Сандрабыт главный оруолга оонньуур, онон биллэн турар туох баар ыҥырыыларга бартыгар сылдьаҥыттан бириэмиҥ барда онно бардаҕа дии. Антон төһө калларынан сылдьаатаатым, онно төһө калларынан биле бириэмин бартын ууран тураммын түүннэри репетицияҕа ырахан баайыҥ. Оттон бу дьүллүр сибэ ханаатын кытары өбүлэстиҥ. Тун тох тех бары ти атын-атын ырайыр буллахытна ти биһи икки сырабыт именно тох дьөһөгөй айы ырыатыгар ананар, аны бастакы ти сыанаҕа биһи тууга дөрүппүт манна кэрэҥ ардар сылгыга манна киэргэл буолбулаачы парах ман анаа минэн сүрэхтерин уран тикпиттэрэ, ол онно ырыа истесте маннык тигэ олоролор курдук образ этэ. Онтон халгы улаана бу ырыа тылынан дьөһөгөй айы үөһэттэн турагар Сандра туох оруолаах түспүтэ, онно киниэхэ чөй бу бэлэхтээбиппит. Онно бу чаппараах аналынан дьөһөгөй буллаҕа ди, онно аналлаах бэбит стилистикалаах бэбит өҥмүтүн кытта келлеремит современныйдан аха народный курдук үҥкүү ордуут. Наһаа үчүгэй, олус үчүгэй, оттон дьүллүүр сүбэ маны бартын иһиттэ, көрдө уонна дьэ төһө сыананы туруорар эбити. Гаврил. Алена, ага, билигин бастаан туран тылы береха Русланга. Питим курдук реквизит көрбөтүм диэбитим. Так исполнение дьөһөгөн күтэ ыарахан, ки тулурдаах булуннаада, ки атаан күһэ атак күһэ бар булуктаах ыарахан үкү. Но задание-то реквизит тин это. Ону ону көрбөтүн комуйуох иһин. Атак үҥкүүт шүй бай. Төт. Төт балл. Халгы Евгений. Ити эрэйдээх тимэх буолла. Ата инник хынаат аҕасха кыттар таханик болааччы. Улара тугун эрэ мэһэдиир реквизитин түһэн хааларды. Аны ча түргэн хоҕустук туккуйдуо хоҥун эбэтэр быһарыны булуохун наада, эбэтэр маны хаалларын кээһи ханаада. Аны ча Сандра малжайхын катан ха буккуллубакка бэйэтэ нуччалай таха ситуацияттан выход булбутугар молодец. Онно оҕолору поддержкаламын түөт хөнө туруохпун баарым. Төт балл. Наһаа Изабелла. Опсайынан бу редкодтар, холобура хайдахта киһанаан көрбөтти, ВУК направлениянан, ВАКин направлениянан хайдахтаах курдук дьөһөгөй үҥкүүтүн туруорукка сөбүйден илэ харахпытынан көрдүбүт. Интириэһинэй көстүү буолар. Тон бу хадания ден хадания болар булла ди. Холобура чапарах ден болар булана чапарах солтадан арайдылар. Солтадан арайдылар онна танда туох барда ба болун сөп. Улиһин төт. Төт балл. Дьүллүүр сүбэ бары төт баллы турурдулар. Алена. Санаппартан дьүллүүр сүбэ наһаа үчүгэй үрдүк баллары турурда, эһиги бу кыдьык дьөһөгөй үҥкүүтэ олус ыарахан, кыдьык киһи күстээх булуннаада дии, манна ойо хатжаканаада, атах күүһэнаада, барданаада. Онон эҕэрдэлиибин. Наһаа ытаама, наһаа долгуйма, өссө даҕаны билигин аҕыйах кэминэн биһиги сымыс кулустааһыны билиэхпит дии. Чэ, салгыы барабыт, Гаврил. Халгыы баран иһэбит. Билигин була биһиги үһүс нөмердээх кыттааччыларбытын көрсөбүт. Василий Борисов уонна Инсайт. Куоластыыр нөмерге үс. Үтүө кээнэн буолтун сахам сирин олохтоохторо. Эһигини кытта бииргэ Аспыт тур туһунан кырдык этэр буоллахха бу биһиги саҥа хайысха өттүтүнэн кырдык үҥкүлээбиттэрэ команда. Осынан кинилэр брейк үҥкүлүүр эбит буоллахтарына, брейк үҥкүлүүр эбит буоллахтарына буһурга более-менее хахалы өттүтүгэр үҥкүлээбиппит дии бары бииргэ. Вот оннотон тох көх экранынан көрөлөрөр доҕотторбутугар өйүүр дьоммутугар барыгыта эрэтиэхпит улахан махталбытын тиэрдэбит, биһиги ааспыт турга иккис местени ылбыппыт. Махтал! Чокудук, биһи бу этапка тайн сатыруудам денге дейби түбесте, ал кудук биһиги бу этапка бәбит кырпытын, уқпытын, жаннар мандык италгыден тен вереппит суға ден әрінебет, онуттан кажы күстах жарык бар тура диканада. Саха сирин олохтоохторо, мааны ыалдьыттара биһини бары көрүн, көрүн, сэргээн, сыаналаан оккотун биһиэхэ куоластаан диэн ыҥырабыт. Туяқтақ, төләннәқ сындыстыннақ, үстүйелер сүннөхтәқ, үттүйелер көрөнү, өрүттерин үрдүнен, өрүкүйен көстөхтүр, үрүмәтчи манана, түчүгәйін бағын, муңурдара билибет, болунайдыр сонута, бурдуктар бытыта, муңур тахтыр кәмиге, бастуран татырдыга, бакой бербе тохтарда, үрүмәтчи манана, түчүгәйін бағын. Василий Борисов, он Инсайт. Ытыстыгынан. Нашы үңкүүнү көдөрдүгүт. Вася тоқтебитенде финалга тииддэхпинэ төбөбөр туром диэн. Антукан эрдэ көдөрөн көбүстүн. Дэ билигин мала биһиги дьүүлүр сүбэ санаатын истиэхпит бастаан туран биһиги Евгенийтен хаалых. Үтө кэһэнэн Инсайт бөлөх, үтө кэһэнэн Вася. Олус үчүгэй үҥкүү көрдөрбүккүтүгэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Чуолаан эттэххэ музыкаҕытын наһаа үчүгэйдик талбыккыт, ырыаҕыт наһаа выигрышнай, тэтимнээх, холоро киһи таах олоруохтааҕар били үҥкүүлэһэ олорор иһитин кытта. Улахан махтал, оҕолор даҕаны маладьыастар бэҕит били ис-истэн туохтаах баайбыккыт. Энергетикалаах. Энергетикалаах баайбыккыт, аха. Онтуккут бэккэ бириллэр эбит. Отон көстүүмҥүт кыратык көстүүмгүтүн өссө шөйдүк таппыккыт буолан наһаа үчүгэй буолуо этэ уопсайынан хап. Онно Вася туох диэн этиэх маарам кыратык уверенно соҕус буол. Хап. Олох уверенно били көрөҥҥүн үҥкүлээҥҥин дьигинэн үҥкүүнүүн барыта үчүгэй. Дьэ кытаатын оҕолор өссө инникитигэр ситиһиини махтал. Евгений санаатын эттэ, алгыы Руслан. Үтүө киһиннэн күндү инсайт уонна Василий Борисов. Хапкытын. Үчүгэй баайын күнү көрдүбүт. Махтал. Бу дьөһөгөй хаамыытын основной ходун үчүгэй баайтык вариация вариация диэн буолар. Вариация на топорок. Де? Топорок диэн. Верхний брейк топорокка, мына алларачи этот футворк. Үчүгэй баайтык көрдөрдүгүт диэхпин баарыбын. Уонна реквизиккытын наар туттартыгыт. Опсуйанан махтал. Алгыы Иза, Изабелла. Опсайынан дэйбиир саха норуотун материальнай культурата буолар буоллаҕа дии. Ол курдук биһи сүрдээх интэриэһинэй үҥкүүнү көрдүбүт. Холобура мин харахпар киэн нэлэмэн маҕан хаарга үс сэргэ турар да дии. Үс сэргэ турар этэ, ол үс сэргэҕэ, ол алааска Бороосто олох сылгы үөрэ кэллэ ди. Сыргы сылгы үөрэ олох сүүрдэн кэллэ, онно олох тоҥуу хаар олох тобуйан киирэн бардылар дии олох нижний брейкынан саҕалааннар олох сүрдээх интэриэһинэй мин бэйэм опцияынан бэйэм режиссер онно хореограф буоларым быһыытынан артыыс буоларым быһыытынан сүрдээҕин дуоһуйдум оннотон сүгүрүйүөм этэ бу инсайт хамаанда талааныгар тоҕо диэтэргэ мин эппитим даҕаны этэ туруом бу хамаанда күүстээх режиссердаах Һээп, бу биир киһи буолбатах буоллаҕына, өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэм этэ, бу хамаанда биир тэтиминэн үлэлии сылдьар, үлэлии сылдьаллар. Театрга туох барыта күүстээх үлэттэн хаҕаланар. Ди, бу хамсааһын үҥкүлээ бырайыак күүстээх үлэттэн хаҕаланар. Ол курдук бу күүстээх үлэ дакаастабыла биһиэхэ хас биирдии хамаандаларбыт буолар, уонна кыттааччыларбыт буолаллар. Вася! Вася биһи бу командалары кытта араарааһын буоларыгар ди самый-самый саҕаланыыбытыгар үҥкүлээ бырайыак саҕаланан иннинэ тылын этэн турардаах. Мин төбөбөр туруоҕум диэн. Ол курдук бүгүн Васябыт төбөтөр турда. Молодец! Молодец, сүрдээх интириэһинэй, сүрдээх интириэһинэй күүстээх үлэ барбыта олох онно мин баһанаабар бу үҥкүүгэ көстүүм дэнэ туһуохта. Өтөргө Үрүмэччи маҕанааттар олох сүрдээҕин ол тобуйаннар олох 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 үөрдүнээн олох олох айаната турдулар дин диэки махтал эһиэхэ күүстээх күүстээх үҥкүү. Дьэ, дьүүлүр сүбэ санаатын иһиттибит. Вася Инсайт олох үчүгэй үҥкүүнү көтөрдүбүт. Халгы эһигини Алена кэтэһэр. Дьэ курдук олус үчүгэй интириэһинэй үҥкүүлэри көрөн иһэбит уонна ити ааспыт нэдиэлэҕэ бэриллибит сорудахтарынан Бу реквизиттэринэн дьэ тугу оҥорон таһаараллар эбитий, туох үҥкүүнү оҥороллор, туруораллар эбитий диэн кэтэспиппит уонна киһи сөҕөр олох били тылыттан матан хаалар. Мин эһиэхэ туох да диэн ыйытыыны биэриэхпин билбэккэ турабын билигин һэп. Олох оҥорор хамсаныылара барыта четкай, барыта тэбис тэҥ, синхрон, барыта баар мин көрдөхпүнэ һэп. Кыыс маннык буолуохтаах, уол маннык буолуохтаах диэн барыта баар. Дьэ, төһө астынан тураҕыный? Нэ, түөкэһэним уохтун күндү хабытсыны уохтоохтора, то биһиги бу үрдээх үчүгэй тэтимнээх үҥкүүнү турордубут диэн ханыбын. Оннотон бары сылбытын хитистибит, бары хөп көҥүлдүбүт диэн ханыбын. Оното бу самый главный атрибут бу бар диэн ханыбын. Тоҕо диэтэр биһи бэһэ Алиналыын киһэ участник буоларын быһыытынан туора ураты атрибут наада диэбиттэрэ. Ону бу киһэ тоҕуска дьарыктанар буолбут кэргэммэр суруйбутум атрибут наада үһү диэн кэргэн оо дьэ эйиэнэ буолан баран эрдэ эппэт пыллаан дии диэбитэ онно бүгүн хара сырдыттан эрдэ туран бу маннык курдук кэрэчээн бастыҥыны оҥорбута материал Тоҕо үчүгэй, наһаа үчүгэй. Онно улаана түгэннэн туһанаммын доҕотторбун эҕэрдэлиэхпин баарым бүгүн кинилэр төрөөбүт күннээхтэр ол эбэтэр чуолаан одноклассникым бииргэ үөрэммит табаарыһым Павлов Гаврил уонна устудьуон сылларын бэлэхтээбит доҕоро Владимир Мохначевский төрөөбүт күннэргитинэн эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолун, здоровый буолун. Наһаа үчүгэй эҕэрдэ. Бу эҕэрдэҕэ уонна бу үҥкүү бэлэх бардаҕа дии. Олус үчүгэй үҥкүү олох. Дьэ билигин били хаҥа да хуох диэбит курдук. Дьэ уонна билигин дьүүллүүр сүбэ кыанатын истиэҕиҥ. Гаврил? Алена хаҥан хуох буллаҕына дьүүллүүр сүбэлэҕэ хаҥалара баар буолу. Дьара Евгенийгэ тылы биэрэбит. Татамаарына эппитим курдук көстүүм мөлтөх диэбитим ити тылбын төттөрүлүөхпүн баҕарабын. Вася кэргэнэ маладьыас түүннэри үлэлээн биир түүн иһинэн оҥорбут бастыҥатын көрдөрдө дии. Да маладьыас. Уонна оҕолорго түөрт хөннө туруохпун баҕарабын. Хас сетин сүбүдэ? А? Хас? Төт. Төт бал. Руслан? Бэһэ ыҥырбыт дьүлүүгэ дьүлүү үҥкүлээн да ыҥырбыттара ону мин бээ передачаны холбоон көрбүтүм дьахха бырастыгынан көрөөч бириэм хоох көрөргө ону көрөн мин бастыгыры программаттан инсайт бөлөҕө көрөн мин мои фавориты диэбитим бес оценка Бес балл! Наһаа үчүгэй. Изабелла. Уопсайынан, уопсайынан биһиэхэ бу күрэхпитигэр буоллаҕына кыттааччы хайдах үҥкүлээбитинэн, кыттааччы хайдах үҥкүлээбитинэн сыанабылы сыанабыл турарылар. Хэп ол курдук Бес балл! Төт, бес, бес. Алена. Василий Борисовна инсайт барта холбон. Хаһыллыгыт? 14 балл! Утум Плюс. Создаем дома мечты. Дом опора. Место силы и уверенности. Наши архитекторы делают счастливыми тысячи якутян. Одна квартира – множество решений. Семья, работа, дети. Утум Плюс. Строим продуманно, потому что мы архитекторы. Строим качественно, потому что мы строители. Утум Плюс больше, чем просто дом. Күндү көрөөччүлэр, билигин була биһиги үс команданы көрдүбүт, номо ортолостубут. Билигин була биһиги төрдүс кыттааччыларбытын көстүбүт. Айсен Иванов уонна лаборатория танца YS. Куоластыыр нөмерге 4. Дораболорун үтө кэһэннэн эһини кытта лаборатория танца! Эй! Чонаттан үҥкүлэ болла. Аспыт эфир туһунан этэр буоллаххынаттан хаһыҥытааҕар даҕаны, биһиэхэ даҕаны, атын хамаандаларга даҕаны ыарахан эфир аасса диэххэ наада. Ураты эфир аасса диэххэ наада. Били хара маҥнайгыттан бу эфир кэнниттэн биһиттэн уже ким эрэ бу күрэхтэн туоруур диэн толкуйдаах, представлениялаах кыттар хайдах ыарахан оҕуста. Онуттан бэйэбит нөмербитин ылан көрөр буоллаххына сүрдээх сөбүлээбитим. Наһаа шейин күүтэ. Да, спасибо күдүөм этэ. Потом сценан реквизиттаан күүтүһүнэн этэр плохо кыдьык наар ханнык баҕар, ну, ансамблга да боллун, тоққа да боллун, наар ыарахан. Потому что реквизит күн оправданно туттуоххун наада бастатан туран. Ата ну эрэнэбин кыйдыбыт неден, ол иһин көрөөрүн, онон күүтүн, онно оллааныта биллэн турар күндү көрөөччүлэрбит эһиги куоластааһыҥҥытыгар эрэнэбит. Хас биирдии куоластаабыт киһиэхэ махтанабыт, онуттан хас киһи ахсын үҥкүүлээни көрүҥ, көтүтүмэҥ, биһиэхэ куоластааҥ, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бардыбыт. Айсен Иванов, онна лаборатория танца YS. Дьэ кых үҥкүүнү көрдөрдүгүт. Аллара дойдуттан абаһалар таххан биһиги утыр студия бутыр үҥкүлээтилэр. Билигин дьэ биһиги дьэ дьүүлүр сүбэ санаатын истиэхпит. Бастаан Руслантан хаалых. Үтүө киһиннэ күндү лаборатория танца, уонна Айсен Иванов махтанабын маннык үчүгэй үҥкүү бэлэхтээбиккитигэр. Реквизиккитин тутумнугут үчүгэй баайдык, үчүгэй узордор көрдөрдүгүт. Ырыаҕытын олус сөбүлээтим. Маннык нарастаниялаах, бытаанык саалааммыт бүтэһигэр үчүгэйдик кульминациялаа истиит. Махтанабын. Алгы, Евгений. Үтүө кэһэнэн лаборатория танца. Алах маладьыастар наһаа шөҥкү билэхтээтигит. Чахчы ис-иһиттэн киирбиккит наһаа көстөр көстүүмҥүт да шөй, музыкаҕыт да шөй, актеркаҕыт наһаа шөйбүт. Алах маладьыастар бу образкытыгар киирбиккит. Били көрөөччүгэ наһаа элбэҕи биэрэр. Ол иһин улаханнык сыаналаатым. Фавориппын буллум. Бүттэ. Бүттэ. Изабелла? Аха. Уопсайынан саха итэҕэлигэр основа мироздания ааллык мас буолар диye. Үөһээҥҥи лабаалара ааллык мас үөһээҥҥи лабаалара лабааларыгар үрдүк айыылар олорор булахтара төрдүтүгэр орто дуруу бараан дойдута буолар, онтон силистэрэ аллараа дойду буолалар диye. Биһи бу үҥкүүнэн аллараа дойдутун көрдүбүт. Аллараа дойду баатырдарын үҥкүүлэрин көрдөрдүбүт диye. Бу батыйаларын холобура ыллахха туох буолар аллараа дойду боотурдарын туохтара батыйалары буолар буолла дии кэрдиистэрэ тиистэрэ олох ынырык диэххэ көстүүмҥүт сүрдээх интэриэһинэй уопсайынан бэйэҕитэр сөп түбэһэр баайы обраһа булбуккут Хэп Айсеҥҥа эмиэ интэриэһинэй баайдык көстөрүнэ холобура бу Айсены чорботон хайда эрэ маннык бу биһи кыттааччыбыт бу биһи сүмэһин олох үчүгэйдик үҥкүлүүр буолла Айсен диэн чорбоппуккут эбитэ буолар өссө үчүгэй буолар этэ хэп хайгыыбын сүрдээх интэриэһинэй үҥкүү бэйэм тус бэйэм үҥкүүһүт буоларым буоларым быһыытынан эмиэ үҥкүүлүөм этэ бу үҥкүүнү бу эр киһи эр киһи энергетикалаах үҥкүүнү кыргыттар сүрдээх күүскэ тулуйдугут биэрдигит Хэп, көрөөччүлэрбит даҕаны тыыны ылбыттара буолуо диэххэ наада хэп. Гынан баран замечание биэриэхпин баҕарабын сөп. Бу ырыаҕытын сүрдээҕин интириэһинэйдик уонна грамотнайдык компонуйдаабыккыт сөп. Холобура, аллараа дойду ойууннара билэ-билэ туохтара инструменнара була салгына үрээһинэ иһиллиннэ иһиллиннэ онтон саҕаланан баран тоҕо үрүҥ уолаан диэнинэн бүтэн хааллай ырыаҕыт Үрүҥ уолаан Үрүн уолаан Үрүҥ уолаан туһунан ырыанан бүттэ дии ырыаҕыт. Бэҕит бэҕитигэр хардара били туох вопрос үөскэтэн кэбистигит. Дьулуур да, дьулуур, но үрүҥ уолаан, эһэ билин аллараа дойду аллараа дойду бардара буолар буолаххыт. Үрүҥ уолаан Эбэтэр манна Айсен үрүн уолаан буолан уолан буолан хардары тахсан ду хардары маннык көстүүмүн уларытан ду хардары аллараа дойду боотурдарын кыайбыт эбитэ буолар. Мин маннык боппуруостаахпын, өйдүктаахпын. Ол ити баар буолуон наада. Үрүҥ уолан Айсен, ээ Айсен диэбит Егор үрүҥ уолан Үрүҥ уолаан. Ырыаҕа чопчу иһиллэр үрүҥ ыалаан. Мөккүһүмэ. Үрүҥ уолааннар. Үрүн. Эн аллараа дойду. Ханна бааргыты үрүҥ уоланнар. Ну хорошо, оннук буоллун. Чэ, дьүүлүр сүбэ санааларын эттилэр. Айсыҥа онно лаборатория танца махтал буолун халгы эһигини билигин Алена кэтэһэр. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги проекпыт биһиги күрэхпит генеральный партнера Утум Плюс компания. Утум Плюс компания тутуу эйгэтигэр биир бастыҥ тутуу компанияттан биллэр. Өскөтүн эһиги Утум Плюс тутар дьиэлэриттэн талан ыллаххытына, эһиги дьоллоох дьиэ кэргэн инникитин түстүүгүт. Эҕэрдэлиибит тон наһаа үчүгэй үҥкүү олохтук бар көстүүмнэрэ, таҥастара, хаптара, эрэйдэрэ, харахтара ити Евгений наһаа үчүгэй эттэ, эмоцияларынан береллер диэн дии. Ата артыыс дьоннор билэллэр буллаҕа дьэ хайдах буолуохтааҕын. Аны туран ити бу манныттан эппиэттиир буолаан дьэ истэллэр. Инна туха. Иза холобура Изабелла эттэ бу ырыаҕыт хайдах эрэ хөп түбэспэт курдук бүтэһигэр үрүн оланынан түмүктэннэ диэн. Онтон бу абааһылар буоламмыт туха бэлэмнэннибит кыргыһыга. Онно ырыа ис хоһооно бэйэтэ кыайыыга дьулуур диэн. Онно эйчэйиҥ эрэ ханна баргыт уоланнар. Ону уолан диэн эр киһи, онно эр киһини, ну, үрүҥ да уоланы, хара да уоланы уолан диэххэ сөп диэн. Ата билбэтим баҕар мин сыһарым буолуо, но биһиги өйдөбүлбүтүгэр оннук этэ. Ото дьэ үҥкүүгүтүнэн Хөбүлээтим бэйэн. Хөбүлээтим. Тон хайда эрэ бэйэтэ оннук шөбай мозаика курдук турулуу түнкү. Ким эрэ диета, ким эрэ туга көрүүтэ диэбит курдук оннуттан бу көрөөччүлэрбит өйдөөтүлэр ини көрөөччүлэрбитигэр көстөрө буолуо. Оннуттан бу син биир биле хара жай туохтар эмиэ баар буолуохтар дии. Туохтар дьоруойдар эмиэ бааллар. Олороттон бу көрдөрөр гымпыт. Оннуттан бу нөмөрбит тон шөбайтын күлээтибит тиһаныыбыт. Оннуттан колсыргытын умнума. Эһиги тон бу абааһылар, абааһы бухатырдара, абааһы жайдара үҥкүлээн бараҥҥа тоттон кыайыыга дьулуургутун көрдөрдүгүт эрээри баҕар эһитини үрүҥ уолан хин биир кыайарын туоһулуур тыл буолуон хэбэбитти эмиэ даҕаны. Тереттон билигин дьүллүр сүбэ сыанатын истиэҕиҥ. Гаврил. Дьэ, уочаратынан баран иһэбит, бастаан Руслантан истиэх. Тостехун барын. Каждый хореограф имеет свое мнение из бэйэтэ көрөр үҥкүүтүн. Бэйэтэ ырыаны хайдах истэрэ, хайдах хореограф араас, киһи араас буолар. Мин, мин миэхэ бу үҥкүү олус киирдэ. Мин билээтим. Бары ырыаттан иин наайныбэппин. Көстүүмү тиин алдьахай үчүгэй батастаргыт реквизиттаргыт тиин көстүүтэ олус үчүгэй. Ол иһин 5 туруох баар. 5 балл. Евгений? Чэ бу Айсен маладьыас, кырдьык Айсен туһунан туох диэхпин баҕардым. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн кини туһунан этэллэр буоллаах эбит. Үҥкүлүүр, өссө ыллыыр дии мин билэрбинэн. Ырыаһыт. Ырыаһыт дии кини. Ол иһин маладьыастар 5 сыана. 5 балл. Изабелла? Интириэһинэй үҥкүү. Эппитим курдук сүрдээҕин интириэһинэйдик, онно аллараа дойду баатырдарын обраһын сүрдээҕин күүскэ арыйдылар, кыргыттар кытта арыйдылар. Эп. Гынан баран мен хайдах да бэйэ турарбаппын, хайдахтан үтүөрдэ турарбаппын. Үс. Үрүҥ уоланнар тустанан, бэйэлэри да этэ тураллар. Хара, хара, да, аллараа дойду баатырдара. Онно үрүҥ уоланнар диэн холобура иччи үчүгэйдик чинчийэн бараҥҥыт, кыһаллыылаахтык үҥкүлээн бараҥҥыт, барытын ситэритэ барыта ситигин түмүгүн буолуохтаах. Ол курдук бу манна мин сыыһа дии саныыбын. Үрүҥ уолаан диэн манна хайдах да суох буолуохтаах. Тоойдорго үрүҥ, хара это совершенно разные вещи. Үс. Үс балл. 5, 5, 3. Иһиттибит, Алена? Ити курдук өтөн эһиги барта бары барта холбоонуттан 13 баллылыгыт, мин саныахпар куһаҕана суох. Эп, онуттан маладьыастар кытаатыҥ, киһи бу мантан кэхтэн, кыыһыран ду кыйыттан ду хаалбакка, инникигэ өссө дьулуһан иһэригэр бу мин саныахпар күүс буолар. Сеп кытаатын дьэ. Салгыы барабыт Гаврил. Бэс кыттааччыларбытын көрсөбүт Снежана Николаева уонна Digit Project. Куоластыыр нүмерге 5. Приветтерин, эһэни кытта бииргэ Digit Project! Кэлэн иһэр саҥа дьылынан ис сүрэхпититтэн иэйэн-куойан эҕэрдэлээн туран, тылы хулуска биэрэбин. Ааспыт биһиэхэ олус улахан опыт буолбута, сүрдээҕин ыарырҕаппыппыт уонна ол да буоллар үҥкүүбүттэн олус астыммыппыт. Реквизиппытыгар биһиэхэ дүҥүр түбэспитэ, ону биһиэхэ наһаа бастар диэн санаабыппыт. Ону уже маннык идеялаах этибит, ханна туттарбытын, ханна үҥкүүгэ. Уонна бу ырыыта кей-поп, бэйэбит сирбитин кей-поп cover dance уонна хахалыы ойууннар үҥкүүлэрин көрдөрөхтүн баарабыт. Көрбүккүт курдук куоластааһын элбэҕи быһаарар эбит доҕоттор, ол иһин биһи номербытын көрүн, өйөөн уонна хөбүлээтиххитинэ куоластаан диэн ыҥырабыт. А не просто билэр киһигэ куоластааһын иҥэммит. Реально хөбүлээбит буоллаххытына эрэ куоластаан доҕоттор. 지려는 걸 지나간 나를 위해 손을 들어 Now set me free It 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 set me free. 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 Снежана Николаева, онна Digit Project. Дьэ күүстээх, энергичнэй үҥкүүнү көрдөрдүгүт. Дьэ билигин онна дьүүлүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Евгений, аҕалых. Digit Project улахан махтал, наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрдөрдүгүт, тэтимнээх, көстүүмҥүт, образкыт, олус үчүгэй эбит, Снежана олох харизманы бута эбит, маладьыас, били сыдьаайа сылдьарын көстөр. Олох били Айсенга маарын фавориппын буллум дии санаабытым конкурент баар эбит. Өссө биир фаворит диэххэ да. Улахан махтал оҕолор. Үчүгэй баҕайы. Руслан? Үтүө киһиннэн Digit Project уонна Снежана Николаева махтал үчүгэй үҥкүү туруорбуккутугар. Эппиттэрин курдук көстүүмҥүтүн олох үчүгэй. Үҥкүү сюжеттааҕа эмиэ үчүгэй бай мин эмиэ баттатааччыбын диэхпин баарым. Махтал. Салгыы Изабелла. Уопсайынан саҕалыам этэ бу үҥкүү саҕаламмыт уруһуйуттан. Композиционное построение танца абсолютно исключительно правильное, да? Холобура биһи үөһээ дойду удаҕаттара үөһээ олорор буолахтарына биһи уже үҥкүүнэн рисуногынан көрдүбүтти. Төрдүс былааҥҥа кэннитигэр олороллор кыргыттар аллараа оҕус көрөөччүлэргэ чугас оҕустук аллара хара дьайдар олороллор дии. Бу курдук бүҥкүүнэн Снежана Digit Project күстээх эттэниини көрдөрдүбүт эттэтии. Ханнык баҕар киһиэхэҕэ үрүҥ да баар буолар, хара да баар буолар. Ханнык баҕар түгэннэргэ биһи бэйэбит талар тустаахпыт, хайа өттүтүгэр баар буоларбытын, үрүҥ өттүтүн диэки көрөрбүт ту, хара диэки өттүтүгэр барарбыт ту дии. Хаһан баҕар бу үрүҥ хараны кытта ситимнэһэ дьыллар. Хэп. Ол курдук сүрдээҕин махтанабын, онно үөрэбин. Тоҕо диэтэргэ бу кыргыттар үҥкүлээ бырайыакка бэйэлэрин эрэ көрдөрөөрү буолбаккалар, кинилэр бэйэлэрин хас биирдии түһүлгэҕэ тахсыыларынан нууччалыы эттэххэ делают обращение каждому телезрителю, каждому из нас, да, и каждый смотрящий, воспринимающий вашу композицию, а эта композиция, это не просто танец, да, обращается к самому себе. Не это ли есть успех, не это ли есть высшая степень цели и задачи поставленного танца, да, исполнение артиста, да, и, ну, безусловно, саха дойдутун көрөөччүлэртэн махталларын баҕарда кыайан атын баҕалдара була кыайан тиэрдибэт булахтара диһэ. Ол курдук бары махтанан олороллор. Бу биһи билин кыракый испиктээкили көрдүбүт. Ол курдук Digit Project испиктээкил туруоруккутун наада. Дэтигит? Олус үчүгэй. Снежана, маладьыас. Маладьыас. Да, бу дьүүллүүр сүбэ мин фавориттарым диэбит дьоннортон фавориттарын ааттарынан бээҕэр ыллын ди. Тоҕо буолуой? Ону бүтүн Саха сирин олохтоохторо көрдүлэр. Маладьыастар олох үчүгэй. Маннык буолуохтаах үҥкүү. Дьүүллүүр сүбэ наһаа үчүгэй тыллары эттигит. Снежана, Digit Project, халга иһинэ Алена кэтэһэр. Күндү көрөөччүлэргэ оттон ханнык даҕаны ытылынан кыайан этиллибэт санаалары тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу манна биһиэхэ студиябытыгар, бу кыра зонабытыгар наһаа үчүгэй хайда эрэ туох баҕайы кэм турар. Манна сүүрүү-көтүү, долгуйуу, ким эрэ тахсан ытыыр, ким эрэ наһаа үөрэр. Хас биирдии киһи бу үҥкүүһүттэр, кыттааччылар дьүүллүүр сүбэттэн сыаналарын баалларын иһиттэхтэринэ, бу манна эмиэ наһаа үчүгэй үөрүү-көтүү барда буолар. Онон кыайан баҕар бу камера нөҥүө бэриллибэтэ буолуо дии саныыбын. Эҕэрдэлиибин наһаа үчүгэй күнү Маннык хайыбын ээ сырыайы холобура бу үҥкүүһүттэри көрөн туран бу мантан аныгыскы өссө ордуктук үҥкүүлүүрэ дуу, бу наһаа олох барытын 100% көрдөрөн кэбистэ дии диэн санаа кэлэрсэ. Онтон эһиэхэ баран иһэр, баран иһэр, баран иһэр. Хаан, хаан да тохтоо курдук диэ. Тохтооботун онно. Ити туохтан тутулуктааҕый? Ото билбэтим бааттан диһаныбын мен. Биле, бачча үҥкүүлээ кытта дьон тух барым бардын көдөрөҥ аһым бу диye курдук. Хатырбын бэм да хөҕөбүн эфир кэнниттэн баран көрөбүн башы бес талтата. Уонна это я что ли диye курдук. Аллах аснасына көрөҕүн. Аха. Уонна хаһан бу маннык түгэн кэлиэй Но мүччү туппакка түгэни туһанан иһэх канада. Аха. Одьэ ким бу манна туох идеяны киллэрдэһин бир бары бииргэ Бары бииргэ, кроме меня эн. Балар бар такойдулар диджиттар. Ага, эн хөбүлэһэн иһэн бар. Хөбүлэһэн үөрэ көтө. Туга даани бардын гынамын. Аха. Дьэ олус үчүгэй тугу тугэтэллэрин барытын гынан иһэрэбит. Олус үчүгэй. Дьэ билигин саамай долгутуулаах кэмитиэр тиийэн кэлэбит. Уһуну киэҥэ эппэккэ билигин дьүүллүүр сүбэ сыанатын истиэҕиҥ. Гаврил. Алена истэбит. Дәрә бастаан Евгенийгэ тылы беребит. Мин өссө биир көрбүппүн этиэхпин баҕарабын, бу кырдьык Снежана командатын кытта биир туох тэтим булбут эбит хап. Отон учалыха симбиоз булбут эбит хап. Ол иһин естественный баайтык көһүндүлэр, үҥкүүлэрэ бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөрүн аһа көстөр. Олус үчүгэй, 5 сыана туруох баҕарабын. 5 балл! Руслан. Эппитим курдук үчүгэй үҥкүү бэлэхтээтигит. Көстүүмҥүт, образкыт барыта үчүгэй баай киһи астынар аҕай. Ити ырыата сахалыы буолбатах диэн современный үҥкүү буоллаҕына эбээт маннык сахалыы ырыа ыйын буолар диэн буотах буо дьэ. Ону ол иһин маннык куттаммакка инник ырыаны биһиэхэ ырыаны үҥкүү туруорбуккутугар олус махтанабын уонна биэс туруорабын. 5 балл! Изабелла? Бу холобура толкуй киирдээди. Хайдахтаах курдук биһи бу аныгы олоҕу кытта тэҥҥэ сайдан иһэбит дии. Биһи бу командаларбыт бүтүн Россияҕа да буолбатар аан дойду чемпионаттарыгар бараннар кыайан миэстэлэһэн кэлэллэр. Бу биирдии команданы ыллахха кинилэр бэйэлэригин бэйэлэрин хайысхаларынан уһулуччу үчүгэйдик дириҥник чинчийэн үөрэтэ сылдьаллар уонна тарҕата сылдьаллар буоллахтара дии. Онон курдук хайдах биһи бу маннык аныгы тэтим олоҕун кытта тэҥҥэ баран иһэммит саха буоларбытын умнан кэбиһиэхпит умнан кэбиһиэхпитий дуо диэн толкуй киирбитэ. Онно бу кыттааччыларбытыгар, командаларбытыгар хадание берилиннэ дии. Айдахтаах курдук оттон били нууччалыы этэргэ дили усложняем жизнь диэбит курдук. А то, что нас не убивает, делает нас сильнее. Мин махтанабын, махтанабын. Атыҥыраабыттара аммастан оҕолор хайдах биһи бу сахалыы атрибуттаах үҥкүлүүбүт дуо диэн оттон атыҥыры бэйэ буоллахтара дии. Онно бу уопсайынан ыарахан, ыарахан бу манна ханнык баар хамаанда бэйэтэ айдентикалаах буолар буоллаҕа дии. Бэйэтин хайысхатын ытыһыгар илдьэ сылдьар, онно бэйэтин хайысхатын пропагандалаан, брендируйдаан, ол хайысханан чинчийэн өссө дириҥник үлэлиирди. Бу үлэлии сылдьаннар кинилэр оҕолор хадаанньа бэриллибитинэн саха буолалларын умнубакка сылдьаллар. Ол курдук биһи хас биирдии хайдах даҕаны ханнык да дойдуга тиийдэхпитинэ, ханнык даҕаны науканаан дьарыктаммыппытын иһин саха норуотун, саха культуратын өрө тутаһартахпытына биһи сахалар диэн үрдүк аатын сүгэ сылдьыахпыт. Ол курдук Снежанаҕа мин махтанабын, Digit Projectарга махтанабын, Digit Project төрөппүттэригэр махтанабын. Оҕолорун өйүүһүт дьалларыгар Снежана хамаандатыгар махтанабын. Онно хайдах даҕаны үһү-төрдү турарбыккын биллэн турар 5 буолар буоллаа дии. 5 балл! Дьэ, дьүүлүүр сүбэ бары 5 баллы туруордулар. Бүгүҥҥү күҥҥэ рекорд. Алена. Дьэ, ити курдук бу билиҥкин бу түгэҥҥэ эһиги саамай элбэх баалы ылбыт командаттан биирдэстэрэ буолаҕыт. 15 баал ыллыгыт. Бу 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 күнгэ диэри биһиэхэ дьүүллүүр сүбэ үһүөн хаһан даҕаны 5 тыананы турбатахтара ди. Дьэ маны туох киирэри, туох анаа кэллэ? Ото туох киирэр бу? Ну, человека гордость. За команду, за себя вообще. Били, туох это хатааппытын барытын тириэрдэн иһэрбититтэн, короче, киэн туттабыт. Аха. Билигин мен манна турам эрэ, Снежана эрэ буолбакка, үҥкүүһүттэрим истиэхпин баҕарабын. Аха. Холор бу ааспыкка туох бэриллибитэ дии, хордах бэриллибитэ, эһиэхэ дүҥүр түбэспитэ. Аха. Төһө ыарырҕаттыгыт? Ньуччалыы хаҥарам дии. В прямом смысле этого слова тяжело диэбит. Биир илиигэ тутарга диэн, ону скорее ыарырҕаттыбыт. Чэһин эттэххэ, киһи астына астынан үҥкүлүр маны кытта. Дүнүрү кытта олох киһи олох астынан үҥкүлүр. Наша иттастахчы, хадер көмөлөһөрө буолуох. Оннук курдук. Киһи киһиэхэ иккис энергия или дыхание диэххэ сөптө. Оннук курдугу биэрэриттэн биһи бэйэбит астынан турабыт номертан. Тыһатан көрөрө? Можно, да? Улахан байтык тыһыра. Тара? Громкость поменьше. Кычык кадар маннык тэтим берер же өссө бу маны охсон биэрдэххитинэ аха ити бу дүҥүр тыаһа кыргыттар үҥкүүлүүллэригэр истибикки буолуттан эби музыканы эбэн берер же тэтими эбэн берер манна главное абааһаны истиэхпин баҕарабын. Бу маннык ааспыкка эһиэхэ көрөөччүлэртэн элбэх баар куолас кэлбитэ дии. Көрбүккүт буолуохтаах. Төһө астынаҕытый? Ким куолас эһиэхэ? Наһаа астынабыт. Табаарыстарбыт, аймахтарбыт, аймахтарбыт табаарыстара, биһиги аха оҕо Көрөр дьэ уонна билигин аҕыйах бириэмэнэн биһи билиэхпит ханнык хамаандаҕа ханнык кыттааччыга көрөөччү төһө куолаһы биэрбит эбитий. Билигин бэрт кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, бу эфир бүтэһигэр биир команда хомойуох иһин туоруур. Ол иһин бары долгуйаллар. Манна кэлэн көрөн олорооччулар эмиэ долгуйар буолуохтааххыт. Ол иһин олох күүскэ таһынан биэрин, кыттааччылары үчүгэйдик нуучалыы эттэххэ заряжайдан өйөөн. Билигин була биһиги бүтэһик алтыс командабытын көрсөбүт. Ытыс таһынан Александр Чириков уонна Краунет. Куоластыыр нөмергет 6. Үтүө кэһэнэн эһини кытта Ааспыт эфиргэ биһи голосование түһэн халбыппыт. Оннун аха долгутуулаах этэ, кытыгытаатыбыт, хорлаатыбыт. Но хим бир надежда бар, что барты еще уладен, олтон блин, дебби билимненнебит, дебби бэха кыджык халама төсте. Халама туган бу кепсин. Халама амбастан туран харысхал. Биһа харысхал ден болар, онна бу биһа дойду айылары кытта хибэстиир хэп. Аны бу биһа историбыты халама халаманы алара дойду абаһалара быдьа хатыллар. Харысхабытын быдьаары, туох баар байбытын быдьаары, аны бу Саша бухатыыр буолан баран халаманы кытта, кыргыттары кытта, орто дойдуну кытта бу абаһалары шорон кибер, аны бу биһи в конце аллык мас буолан баран шыбат турут. Ну, диэби курдук. Эти курдук. Эти курдук. Аха көрөөрү, көрөөрүн Бу абаха. Ону бу туран баһаалыста, биэха голастан, баһаалыста бу манна бар болохтаах сыпра НВК диигит пробел уонна онно сыпра түткэлиэҕэ үс төрт көрөрүн короче уонна баһаалыста голостаан биолог манна кыыспыт ЕГЭ туттарар өссө ОГЭ туттара өссө дипломнайдаахпыт ону буланы бу залга хастан иккиттэн бу бу иккигэ дылы манна сылдьыбыт олин Оттон хылайып буллай. Хас 5 час утуйабыт онтон бу үлэлии баралла, үөрэнэ баралла олин баалыста голостаан Би хылайдыбыт. Баалыста жа голостаан. Сахам сирин кэрэ үтүө түтэн ылан сылы суптуу сылдьар күстээ уохта эбин самаан сайын өрө сатыылаан сайаҕастык саймаарыйан Сахам сирин бу үрдүнэн сатараата айбата Өбүгэм малын сырдык тыынын ыламмын салгын устун сатары оһуохайга киирэммин сахабыт быылаҕын үөһэ өрө уунаммын дойдум дьонун мунньаммын тыллаатаҕым буолуохтун. Өбүгэм малын сырдык тыынын ыламмын салгын устун сатары оһуохайга киирэммин сахабыт быылаҕын үөһэ өрө уунаммын дойдум дьонун мунньаммын дыллаатаҕым буолуохтун. Александр Чириков. Онна Краунет. Дьэ, ааспыт эфирга бэҕит саламаны ылыххытын баҕарбыккыт, онно дьэ бу ылаҥҥыт үчүгэй бааты күҥкүлээттигит, үрүҥ уолан абааһылары тохсуһан, дьэ онно билигин була биһи дьүүлүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Бастаан туран ким этиэҕин баҕарарый? Руслан этиэҕин баҕарар буолаах. Руслан, истэбит. Үтүө киһиннэн күндү Кравнет уонна Чириков Александр махтанабын үҥкүүлэхтээбиккитигэр за проделанную работу диэххэ. Үчүгэй күн туруорбуккут, сюжеттаах эмиэ хаһаасын күйүт буолла, охсустуут тохтору кытта, баһалары кытта диэххэ. Бу үҥкүү эмиэ тиийбэтэ диэхпин баарабын. Более элбэх мужской движениелар уолга. Элбэх танаах боотур курдук үҥкүү тиийбэтэ миэхэ диэхпин баарым. А так синхрон синхронность олус үчүгэй махтал. Иһиттибит, Алгы, Евгений. Үтүө кэһинэн Крауннет бөлөх Чириков Александр үтүө кэһинэн оҕолор улахан махтал үчүгэй баанын күнү бэлэхтээтигит. Уруһуйдаргыт наһаа үчүгэйдэрбит. Өссө били маскалаах үҥкүлүөтүгүт те. Маскалаах үҥкүлүүр наһаа ыарахан булу. Өссө элбэх баайгыт бу площадка кыракый. Көстүбэтэйин булу ол иһин улахан маладьыастар. Уонна халама эмиэ бэйэтэ быа быһыытынан эмиэ үҥкүлүүргэ ыарахан били эриллэн хаалыан сөп. Наһаа үчүгэй үҥкүү, махтал оҕолор. Изабелла? Оттон уопсайынан хомойуох иһин үгүс дьоннор биһи салама дьиҥ суолтатын билбэттэр диэ. Хороҕор ыйыттаххына салама диэн туоҕун диэн ыйыттаххына аа били түһүлгэни киэргэтэр быайын дииллэр диэ. Оннук дьон буотах оҕолор. Салама суолтата дириҥ. Биһи саха дьонноро онно үһэ үрдүк айыыларбытын сибээстиир ситим быата буолар былай. Священная нить, связывающая жителей верхних божеств Айыы или жителей Срединного мира. Ди олоҥхоттон бу олоҥхоттон туруоруллубут сюжет диэххэ наада. Хэп. Онно сүрдээҕин интириэһинэйдик көрдөрдүгүт. Бу улахан аартыгы көрдөрбүккүт хайҕабыллаах диэххэ наада. Бу үҥкүү быһыгар эмиэ Саша бэргэһэтэ түһэ-түһэ да буоллар диэбит курдук аартык аннынан ити барара дириҥ суолталаах. Уопсайынан бу түһүмэххэ хас биирдии хамаанда үчүгэйдик күүстээхтик үлэлээн чинчийэн хасыһан үҥкүүлэрин туруорбут. Онон биһи бу үҥкүлээ бырайыакпыт реквизиттаах үҥкүү, сахалыы реквизиттаах. Ди эфирин Крауннет Александр Чириков түмүктээбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Этэрбэһин халтарыйа дьарда. Этэрбэһин халтарыйа дьарда. Кыратык ыһыллан ыллын дьэ Саша. Ол иһин образкыттан тахсан тахсан ыллын. Сүрдээх интэриэһинэй. Ааллык мастан саҕаланан баран ааллык маһынан бүттүбүт Махтал. Ол кэрэхсэбиллээх махтал оҕолор. Кэрэхсэбиллээх. Салама үрдүк аналын чахчытын даҕаны арайдыгыт. Бу эфир сүрэхтэннэ, сыалын-соругун ситистэ. Махтал. Дьэ, дьүүлүр сүбэ санаатын эттэ, билигин буллана эһигини Алена кэтэһэр. Махтал, өссө биирдэ үчүгэй баатыгын күлээтигит. Хас биирдии команда кыттааччы таҕыстаҕына биһи олус долгуйабыт. Өссө төгүл санатыы этибит биһиги проекпыт үҥкүүлэ күрэҕин спонсора ювелирный салон Золотник. Бу кыһыл үрүҥ көмүстэн күндү таастартан эгэлгэ оҥоһуктар Золотник маҕаһыыннарга Биһиги олохтоох оҥорон таһарааччыларбыт эрэ буолбакка, тас дойдуттан Италия, Франция, Польша курдук дойдулартан кэлбит бэлэхтэри, оҥоһуктары эһиги ылыаххытын сөп. Күндү бэлэх чугас дьоҥор биллэн турар көмүс оҥоһуктар. Эҕэрдэлиибин наһаа үчүгэй үҥкүүлээтигит. Мин аттыбар бу көрүҥ эрэ метр аҕуһуонтан таххалаах үрүҥ уолан турар. Сөп. Дьэ, бу ити дьүллүр сүбэ ханаатын иһиттигит. Истэн. Уонна туох дьэ бу эппиэт буолуон эмиэ хөп буоллаҕа дии. Отон махтанабыт эпиттэригэр олох бартын хөп көйдөөтүлэр, бартын бу халама тугунин, сыалын туругунин бартын эппипитин өйдөөтүлэр дьэн дэббэхэ эрэнмиппит, онтукун уже өйдөөбүттэр, ол дэбэ астыныбыт. Баһыыба дьэ, махтал. Олата төдьүлүүр сүбэ өйдөөн бэйэтин санаатын эти чөбөдөк дьаһалан эппит буоллаҕына көрөөччү даҕаны өйдөөбүт буолуохтаах дии эһиги тугу этиэххитин баҕарбыккытын дьэ бу манна хаамай эмоциональнай кыттааччылара халайааччылара турар дьэ үҥкүн кэнниттэн туох санаа кэлэрий Биэхэ дьэ таҥас диэн ырахан эбит таҥаһы кытта үлэлиэххэ үөрэниэххэ наада ол барытын үчүгдүк көрдөрүөхпүтүн диэн барытын кытта үҥкүлүөхтээх буолла дии репетиция диэн барыта ол курдук улуктаах. Нар репетициялаан ол курдук дьэ көрдөрдүбүт. У нас вначале был такой маленький маленькая аллыкмас кыраята, он там потихоньку расцветал и расцветал бу курдук в конце көрдөрбүппүт. Аха. Онотон қара жейдерди қара ханалақтар баалар. Оны растаннар бары. Ол растаннар бары үчүгэй болбут теманы. Оны бараларга турбуппут ини көрдөрбүппүт вот. Аха. Салама харысхал курдук буолар уонна бу бааһалар бу орто дойдуга кэлэн бараннар бу кыргыттар харыстанан маннык. Ото үүрэ хатаатылар. Уонна салама ырастыр солталаах. Ырастыр солталаах вот как раз ону бу ааҕаммыт, остуоруну ааҕаммыт, хаҕалыы бу литература ааҕаммыт бу барытын. Маннык Көрдөрдүбүт эһиэхэ аны эбээбэр махтанабын. Оннук баабылла дии, иһин биир саастаах өттүтэ сүбэлиир дьонноох буллахха ти. Ити курдук оттон күндү көрөөччүлэр эһиги бэҕэт даҕаны бу манна көрөн истэн олорор буолуохтааххыт. Үҥкүүлээх бырайыакка аныгы үҥкүүлэри таһаарбыттарын сорохтор өйдөөбөтөх буолуохтара. Ол эрэн бу биһиэхэ үҥкүүлүү сылдьар оҕолор төһө бу сахалыы тылынан саҥарар да буоллулар, үҥкүүнү өйдүүр да буоллулар, араас бу бэриллибит хорудахтарынан атрибуттары төһөлөөх үөрэтэннэр таһаарбыттара буолуой биллэн турар биһиги ыччат эмиэ иитэн үөрэтэн таһаарар сыалбытын эмиэ ситиһэбит. Дьэ уонна саамай долгутуулаах кэммит бары чугаһаан маны тутуһабыт уонна дьүүллүүр сүбэ сыанатын истэбит. Гаврил. Истэбин Алена. Руслан, тылы биэрэбит. Эппитим курдук бу үҥкүүгэ миэхэ уол уолга элбэх мужской движение тиийбэтэ диэн саныыбын мин. Олин чөт. Төт ба. Алгы. Евгений. Ото мин наһаа элбэҕи этиэхпин баҕарбаппын, хыанам төт. Төт ба. Изабелла? Уопсайынан үҥкүү народ культуратын хамсаныынан көрдөрөр. Ти народ үҥкүүнэн через народ культуратын кытта билсиһэр буоллаҕын дии. Ону холобура биһиэхэ бу үҥкүүбүтүгэр саламабыт суолтатын сүрдээҕин интэриэһинэйдик уонна дириҥник арыйдылар. Өтөргө бу үрдүк бу үрүҥ уолаан көрдьөһөн көрдьөспүтэ саламанаан үөһээ тахсар буоллаа дии. Саламан проводник курдук буолар. Саламанаан үөһээ таҕыста, айыылара иһиттилэр, онно алгыс буоланан күүс-көмө ыыппыттара киниэхэ саламанаан через түһэр. Онон биһи билиэхтээхпит оҕолор алгыспыт хаһан баҕар ыһыахха салама нөҥүөнэн салама нөҥүө үөһээ тахсар. Онно уйгу буйан буолан айыыларбыт биһиэхэ саламанаан нөҥүө ыыталлар. Ол курдук бу сүрдээх интириэһинэй онно эфирбитин чахчытын диэн сабар үҥкүү буолла. Сашаҕа баҕарыам этэ мин. Өссө тоһоҕолоон чинчийэн кыргыттарын энергетика энергетикаҕын сииллэр. Кинилэр ону билбэттэр даҕаны. Тоҕо диэтэргэ ханнык баҕар үҥкүүһүт сыанаҕа таҕыста даҕаны үҥкүүлээбитинэн саҕалаан баран кини билбэккэ эрэ, ону бэйэтэ аахайбакка эрэ кыттааччытын кыратык туохтаата диэххэ сөбүй, кыратык сойутта диэххэ. Ол иһин төрдү туруорабын. Дьэ, дьүүлүр сүбэлэри баларын иһиттибит, бары түөттүү балы туруордулар. Алена. Оттон эһиги уопсай ити дьүүллүүр сүбэ баалынан 10 икки баалы ыллыгыт. Мин саныахпар эмиэ олус үчүгэй. Санааҕытын түһэримэн, дьэ мантан инньэ өссө киирсии бу буолаар турар. Билигин аҕыйах кэминэн биһиги дьүүллүүр көрөөччүлэртэн киирбит куоластары ааҕыахпыт буоллаҕа дии. Дьэ оттон күндү көрөөччүлэр, билигин эһиэхэ иннигитигэр Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан национальнай оркестр солиһа, Россиятааҕы күрэхтэр лауреаттара. Бу ахсынньы 15 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура дьиэтигэр Кыл дуораана диэн сүрдээх үчүгэй концерын бэлэмнээн таһаараары сылдьар Дьулустаан Никифоров толорутугар олус үчүгэй матыыбы истэн аһарыаҕыҥ. Бу кэмҥэ биһиги оттон биллэн турар түмүгү таһаарыахпыт уонна көрсүөхпүт. бүгүн биһиэхэ кэлэн бу бэйэҥ доҕуһулгунан, бэйэҥ музыкаҕынан, музыкаҕынан биһиги биэриибитин киэргэппиккэр махтанабыт. Уонна өссө төгүл ханатыа этибит күндү көрөөччүлэр ахсынньы 15 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан культура дьиэтигэр Кыл Дуораана диэн олус үчүгэй концеригэр Дьулустан Никифоров ыҥырар. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ оттон түмүктүүр биэтэкпит чугаһаан иһэр. Онон буоларын курдук биһиги саамай кыра бааллардаах дьүүллүүр сүбэттэн саамай кыра баалы ылбыт хамаандалары бу студияҕа таһаарыахпыт. Аха, дьэ ол курдук бүгүн түөрт хамаанда буолла. Хомойуох иһин отон өрүү биһиэхэ үс хамаанда тахсар эбит буоллаҕына, билигин бүгүн биһиэхэ түөрт хамаанда тахсар. Ол курдук Алена Ядреева YGQ баһалста киирим 13 балл. Сандра Жегусова Red Code 12 балл. Айсен Иванов лаборатория танца YS 13 балл. Уонна Александр Чириков Краунет 12 балл. Баһалыста манна бары киирэн туруоҕун көрөбүт. Уоннаттан бүгүн күндү көрөөччүлэрбит түөрт команда, саамай кыра баалы ылбыт түөрт команда тахсан турар. Бу командалартан Саамай элбэх көрөөччү куолаһын ылбыт икки хамаанда салгыы күрэххэ хаалыаҕа. Онтон хаалбыт икки хамаандаттан кыттааччылар бэйэлэрэ талыахтара. Билигин долгуйа күүтэллэр. Айсен Иванов уонна лаборатория танца Хамаандаҕа көрөөччү төһө куолаһы биэрбит эбитий? 262 куолас киирдэ. Салгыы истэбит Алена Ядреева уонна YGQ. Кинилэргэ көрөөччүлэр хас куолаһы биэрбиттэр эбитий? 162 куолас киирдэ. Салгыы Сандра Жегусова уонна Ред Кот. Көрөөччүлэртэн хас куолас киирбит эбитий? Күүтэбит. 629 куолас. Уонна Александр Чириков Краунет. Көрөөччүлэртэн төһө куолас киирбит эбитий? Киирбит эбитий дьэрэ күүтэбит. 729 куолас. Энньэ тынан биһиэхэ салгыы аныгыскы күрэххэ киирэллэр Сандра Жегусова Red Code уонна Александр Чириков Краунет эһигини эҕэрдэлиибит. Дьэ уонаттан билигин бары көрүөҕүҥ экраҥҥа тахса турар ханнык команда ханнык кыттааччыга биһиги көрөөччүлэрбит куолас биэрбиттэр эбитий. Барыларын кэнниттэн көрдүбүт, ол курдук өссө төгүл хатылыбын Алена Ядреева YGQ 612 куолас, 162 куолас, Сандра Жегусова Red Code 629 куолас, Василий Борисов Insight 312 куолас, Айсен Иванов Лаборатория танца 262 куолас, Снежана Николаева Digit Project 338 куолас, Александр Чириков Краунет 759 куолас киирдэ. Күндү көрөөччүлэрбитигэр оттон кыһаллан бу курдук куоласкытын биэрбиккитигэр махтанабыт. Эһиги куоласкыт олус элбэх суолталаах. Дьэ уонуттан биһиэхэ бүгүн бу кыттааччылар бэйэлэрэ талан ылалларыгар хааллылар Алена Ядреева, YGQ уонна Лаборатория танца Айсен Иванов Лаборатория танца. Бу икки хамаандаттан дьэ кыттааччылар кимиэхэ бэҕит куоласкытын, бу көрөөччүлэртэн киирбит куоласкытын биэригитин быһаарыаххыт. Ол курдук билигин бу микрофоҥҥа ыҥырабыт Александр Чириков уонна Краунет эһиги самай элбэх куоластааххыт. Бэҕит куоласкытын кимиэхэ биэрэҕитий? Голостаабыт дьоннорго олох ис сүрэхтэн. Бәрі кырдык күүтэ түсэрэ Саша, Александр. Чэ. Махтанабыт биэхэ голостаабыт дьоннорго олох ис сүрэхпититтэн бу үҥкүлээбит көрбүккүтүгэр, голостаабыккытыгар, олох биэхэ балейдаабыккытыгар, семье, родным, нашим друзьям, нашим родственникам, всем тем, кто нас поддерживал. И сейчас мы хотим голос отдать наш лабораторию танцу. Сеп Александр бэйэтин куолаһын Айсен Ивановка биэрдэ. Салгыы Салгыы Сандра Жегусова Red Code. Үтүө кэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ куостаабыккытыгар барҕа махтанабыт. Наһаа Хааларбыт наһаа чэйин. Хылайбатах эбиппитин. Антон бу кимиэхэ колоспутун биэриэхпитин баҕарарбытын бу командам командирын. Биһиги бэйэбит колоспутун биэриэх баарабыт, онтон туох тем буоларый бэйэбит табаарыстарбытыгар, бииргэ үлэлээбит дьоннорбутугар лаборатория танца. Дьэ, бұл курдук Снежана уонна Сандра Жегусова Норедкот бэйэлэрин куоластарын лаборатория танца уонна Айсен Ивановка биэрдилэр. Салгыы манна Василий Борисов уонна Инсайт эһиги көрөөччүлэртэн киирбит куоласкытын ханнык хамаандаҕа кимиэхэ биэрэҕитий? Так, үтүө күннүм уохтун күндү көрөөччүлэр. Биһиги барҕа махталбытын тиэрдэбит биһиэхэ куоластаабыт дьоҥҥо уонна биһиги куоласпытын YGQ хамаанда Ол курдук Василий Борисов Инсайт бөлөх команда Алена Ядрееваҕа уонна YGQ биэрдэ. Билигин Снежана Николаева уонна Digit Project бэйэлэрин куоластарын дьэ кимнээххэ биэрэллэр эбитий? Үтүө кэһэннэн күндү көрөөччүлэр, дойдум дьонноро, махтал куоласкыт иһин уонна биһиги куоласпытын биэрэбит лаборатория танца. Чэ, курдук биһиэхэ барда манна экраҥҥа тахса турар көрөөччүлэр эмиэ бэйэҕит ааҕа олорбут буолуохтааххыт. Ол курдук 1988 куолаһынан биһиэхэ салгыы аныгыскы эфиргэ күрэххэ ааһаллар. Лаборатория танца Айсен Иванов. Эһигини эҕэрдэлиибит. Уонна оттон күрэх аата күрэх син биир бастыҥнартан бастыҥнар хаалан иһэллэр. Күндү көрөөччүлэр эһиги куоласкыт эмиэ олус элбэҕи быһаарар. Онон хас биэрии ахсын эһиги куоластыргытын умнумаҥ. Итинник этэн туран бүгүн оттон биһиги атаарабыт Алена Ядреева уонна баһаалыста YGQ ол микрофоҥҥа. Спасибо всем. Это был очень интересный опыт. Иногда сложные задания. Мы все мамы, работающие, и ну, немножко стрессово. Но мы очень благодарны за этот опыт, что можем сказать. Алена. Алена. Очень стрессово, поэтому давайте поддержим друг друга. Спасибо. Спасибо организаторам еще хотим сказать, каждой команде за такой обмен. Это реально проект полезный для танцевального комьюнити в Якутске, потому что у нас каждая отдельная студия, мы тоже как представители студии Feels Dance Space, наблюдаем, да, такой факт, то, что у нас студия отдельно. Я думаю, что этот проект помог сплотиться нам, танцевальным студиям, танцевальным командам. Да, спасибо вам всем. Алена Ядреева. Сахабыт сирин олохтоохторугар, көрөөччүлэргэ улахан махталбын тиридэбин. Команда бар. Ой, да красотки. Молодцы. Көрөөччүлэр бэр махтал. Улахан улахан махтал. Барыгытыгар. Бу кыргыттар ыйтан ордук олус үчүгэй үҥкүүлэри бэлэхтээбиттэригэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Өссө даҕаны кыргыттары кытары көрсүөхпүт. Олус, олус диэн хомойуман, эһигини биир ый ордук бүтүн республика бары көрөн олорон күүскэ ыарыйдылар, поддержкалаатылар, ысымыс ыыттылар, өссө төгүл ситиһиилэри. Баҕарбыт этэ. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, суббота ахсын биһигинниин бииргэ буолуҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.